Хакасчының иң қынған өлі күні республика ұстақ жыларының алғыстазының азылған. Иң пастып сөз берілген Хакасия базы Виктор Зиминге. Анын правительство князы бұн пайрымның арласты алжызы болған Владимир Мединскийге за заслуги перед Хакасией орден четірген. Россия Федерациясының культура министерінің нандырығылы сөзі болған оқ. Пайрым қашылысқан қызлар Надек Хазы домызының депутаты Надежда Максимова алғыстан. Сонна сағы шағызынзар артист арсықанар. Чонға олар айрынның аркепшу қоста тұрғызылған ұлық ойын көз кінар. Анзы чектің неміз, тұн пайрам ол айрын үлікіні. Анныңар бүкінді марғыларының еңуені Хакас шонның пу астаман кем еңер тақтемдіп саларын жыбылған. Анды республиканың прай муниципалінің бөтістері араласқанар. Хазина Мунчилда Дюрин Тарбагана Саглакована Владимировна Ресебе. Уж литр Юрин мне хаехал все. Она пахта загалче. Она пахта знага кумесагар сообщила жизнь турксаче. Она улачив сексе, она обратно будешь. Ол традиционный, хайда сытный. Мұнда ұстарын епшешен көсткен, шеңсі Мария Сагалакова болып ұсқан. Ерінергеті заң тұн парамда ең арттық саршын тұмарығы ештірілген. Олар ғанды ағысты керчен ұстарын көс берер оңдай берілген. Бұл марығды дек республиканың прай айма ғордарының ершеуінді араласқан. Бұл саршын еткен Александр Юрьевич Ермоленко, районный дом культуры Толчи. Ну, просто рабочий вообще по обслуживанию здания я. Ну вот, это вы не меня. Что он примет Толчи, ну, ходи, мебель, ткен, тен, да, так и сплызм, и дырм, тен, вот, это вы не меня, жавар махтал, это вы не меня. Ну, проект, наверное, то он. Ус холық ерінірнің арызында де женгісті ташты паймандағылар холға келгіндар. Тұн пайрымды жаяшты өкінілерінің өледер оңды едек шитерге берілген. Бұл орынды көздімге олар сыны зарсығып, Хакас шының национальный кебізіқтарының сілін көсткіндар. Устар алытып адылған орынды тізден, оларыны шайып шытқан ус холғыларынан тоқыстары сығарлығынар. Анды шонға зырғы моншықтарыны сады зыпта аларға шарер болған. Бергельгам Хазима Полсберга, Елена Александровна, Тохче Асхас школа Зенде, Югурчи Бурче технологиян. Заргаларичил, сумочка Лертихче кисет, погоджах Таричи стилизованный. Базы сағы шағызынды ертірілген дұн байрамды Хакасияның артистері ойына тұрғызып қыздарге өріні сайланар. Бір сөзінің жонға керек өлігін прайзының күніне кірген. Мен қызылжардың еткім. Бірде қатып ұлбан болған дұн байрамды. Аның үйнатын қаттым күйір бұдағы. Қының ұқтыр прай немелер күші. Оны кем сарынап ше, кем атчарсы шедір бұ. Харвас вообще улар брайгю. Багат, багат. Не бустер. Шейгна танам апуган тукун улган узаха. Улар нинджа ханган жойна палгандар, нинджа ханган жатадлар немече палгандар. Ин арт хойна жатар улар не булган. Жепа балар ирка жатерне тун пайрамды бирде тогур популбандар. Улукун ул улукун.